Karbi Anglong pen angtang kedo Karbi akhei asong United Karbi Citizen Council mate thihek pen UKCC pen Hill People Cultural Forum asong aphan kachetongdam. Karbi Anglong pen angtang kedo Karbi kedo kethak kesung alam anparta me non akenangsot lake khei isi angbong Assam Sorkar pen kethak alam ningduk chepaklangsi Hill People Cultural Forum asong aphan chetongdamlo. Karbi Anglong pen angtang kedo a-Karbi atum tame Karbi Anglong Autonomous Council arlo kedo asonsi Karbi Anglong pen angtang kedo Karbi atum aphan tame STH mate inglong akhei pu Assam Sorkar aphan sodak pen pinpur arlo abatai batai pajirlo. Bonsitame pini arni anta plengplelang. Lasi pini arni Karbi Anglong pen angtang kedo Karbi atum tame non Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan aning kachethe pen non Assam Sorkar pen puthot kachingki chingvai ponji aphan choningripon.